Tini chung TYPC kaisa non political organization jara silai be choba khlai tongnai phirogui phainai borno tui chini man phaino sanai chung tini kaisa rally khlai tongo kai kokungkha chini je peace according mani abo hal kolok ma bisi kolok ma abo implement khlai jagya tai chini police case bo tabu go paiya kho tai government je singno promise khlai mani je kogri mani model village khlai je ritani strong no hari ui nok tangri ui je model village khlai nani kok tong mani obo tabsu point implement khlai jagya abuni bagi no chung government no chanani nayo chung shanti nayo chung peace naiman bagan chung phirogui paika abuni bagai jara phirogui phainai no norok je kogri mani sarkar je chung bache chukti khlai mani aboni mutabek chungno jagari ui model village khlaiye chungno nok tangai dina nungkhon tai thangai tongnani bagai chini je jara return strongno special government loan nina nungthon omono chini dabi ekai chini je chuktibo je tongmani bibonno tabukse porjonto implement khlai jagya abormo dakti kai implement khlainani bagai chung government ni thani koyo angkha khlayo government chini kok khananai ebong dakti no implement khlainai hinai Sir, tini ni sahaja ya perite. Tini khwai district go kaisa khlaijaka protita district no sing khlainai omti khai rally ebong sing next to ka governor no chini paithak ko sing koktu ni nai governor deputation ni nai abon pore sing go Delhi o thangai home minister rok bai malai nani chini wansumani tongo ebong implement khaina ni bagai sing je khaina nangmani choba sing khlainai kai sikango bo kai tini ni je peace rally je sing koya sing bubagara no bo saka bubagara bo chini energy case chini je office accord ni je kono attitude ni je sukti ni implement khainan bagai dakha kai bubagara no bo tini je sing peace rally khaimani mono bo bini knowledge do rijaka ebong bubagara bo nije bo blaika hamjaka bo tini ora finan tongmo se bo thangya kai tifra haste tongkai bo tini ora phai speech nani musungjakmani kai bo sawo ang video kung ko khai speech rinai kai sing video speech rinani bagai video calling khai abo sing arrange khalai malia abone bagai sing blaikeno khawo mane tamhi sana dukhonang tongo ke to phano sing nayo bubagran chuba sutui chini tirprawo je peace according mani abo tatari khai sing implement khlainani nai tong tini mo himot obo jan hoite poja khlai sing mo tini kaisa mo omo tam nager sodar school hoite sing podobil ko kumari motu rupusri holnok jara sing himot naita sir nong ni member tini oro bosu jati manja phai oro tini prai to sing oro jeta chini jeta target ngeke sing 10000 moton phainai hoito 10000 korosung khana norok nukhana kabang tabo phai tongo eba buskango kabang ma borok ar thangai jomugui tong ke gathering go ekai khakhlayo tini ni chini je wansung mani target omo 2000 rok khono lai thangmanta